Ӕнӕниз царды уаг ахӕм темӕйы фӕдыл Цхинвалы наркомани ӕмӕ нозтыл фыдахуыры реабилитацион центры Надеждайы уыд тымбыл фынг. Хайад дзы райстой реабилитацион центры разамынад ӕмӕ дохтыртӕ ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы клуб Ӕнӕниз фӕлтӕры уӕнгтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Тымбыл фынджы ауадзыны разамонджытӕ уыдысты скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. У нас в школе очень большое внимание уделяется профилактической работе. Нас сильно поддерживает наша директор Дуаева Мадина Шутаевна. Она нам создает все условия, чтобы мы проводили мероприятия, профилактические работы, проводили акции, проводили заседания, лекции. Очень часто приглашаем даже на наши заседания, приглашаем врачей, ученых, чтобы дети брали с них пример. Большое внимание уделяем здоровому образу жизни. В декабре, 1 декабря текущего года мы провели в школе мероприятие по профилактике СПИДа. Появились вопросы. На эти вопросы только могли ответить здесь, в центре «Надежда». И мы с большим удовольствием сюда пришли. Мадзалы сӕйраг нысан уыд скъоладзауты ӕмӕ ӕмткӕй ӕхсӕнады хъусдард наркомани, нозт фыдахуыр ӕмӕ тамако дымын фӕсивӕды хсӕн кӕй сарӕх, уыцы уӕззаудзинад ма аздахын. Тымбыл фынг уыд диалоджы хуызы, ома скъоладзаутӕн ацы темӕйыл сӕ бон уыд сӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Реабилитацион центры директор, психиатр Къӕбысты Эрнӕ клубы уӕнгтӕн радзырдта наркомани, нозтмӕ фӕдахуыр ӕмӕ тамако дымын цӕппӕрццаг фӕстиуджытӕн ӕркӕнынц, уый тыххӕй. Нозтмӕ фыдахуыр кӕнӕ наркоман иппӕрд цӕуы ӕхсӕнадӕй, фӕстӕмӕ цӕуы куыд гоймаг, афтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ низ ӕндавы йӕ хиуӕттыл дӕр. Къӕбысты Ирнӕ ма ӕрдзырдта, фӕстаг рӕстӕджы наркотикон буарадты хсӕн кӕй сарӕх сты синтетикон хуызтӕ ӕмӕ уӕлдай зиан сты наркоманты ӕнӕниздзинадӕн. В последнее время чистых наркотиков практически нет. Все они грязные. 80% это составляют примеси к основному веществу. К тому же на последнее время они стали так бы синтезировать разные формулы. Туда входят разные специфические химические вещества, которые еще хуже, чем чистые наркотики, влияют на общее здоровье человека. При воздействии алкоголя, в отличие от наркоманов, человек быстрее деградирует. Отмирают нейроны головного мозга, и человек становится асоциальным. Алыхуызон гаджеттӕ парахаты фӕстӕ фӕсивӕды хсӕн фӕзынд наркомани ног хуыз, психоактивон архӕйдтытыл бастдзинад, ома геймерство. Психиатр Къӕбысты Ирнӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы низмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард аздахын, уымӕн ӕмӕ сӕйраджыдӕр ацы низы амӕттаг бавӕйынц фӕсивӕд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Геймерство, честно говоря, я это сейчас только, ну, услышала вообще, что это такое. Ну, да, это я тоже сейчас узнала, что это такая же зависимость. Дали понять детям, чтобы они в этом подростковом возрасте не начали потреблять по чьей-то просьбе друзей или даже старших, там не пробовали алкоголь даже, ну, тем более в компании чьей-то, и чтобы они знали для себя, какой вред несет алкоголь на наш организм и также наркотики. Ну, это мероприятие мне очень понравилось, потому что оно дало понять людям в лишний раз, что алкоголь и наркотики это несут лишний вред нашему организму. Тымбыл фынджы темӕйы фӕдыл скъоладзаутӕ бакастысты, сӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй ныффыстой, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Цӕмӕн нӕ лӕууы сабырӕй дзӕнгӕрӕг, Цӕмӕн кӕны ӕнӕрлӕугӕ фӕдис, Цӕмӕн хъуысынц нӕ мӕдты рдиаг хъарӕг, Куы нал сысы сӕ зӕрдӕтӕн сӕ рис. Ӕртхъирӕн кӕнынц не знӕгтӕ нӕ хӕстӕй, Фӕсарӕнтӕ лӕвӕрд лӕвӕрд ӕрвитынц ныр. Гасистӕ ма хъылматӕ дидинбастӕй, Цӕмӕн нӕ цард нын бакӕной цыбыр. Лӕууыд ӕнгом Ирыстоны лӕппутӕ, Уӕ мад дӕр ма сӕрӕгасӕй хъавут, Бахизут фыдбылызӕй аудта, Ирыстонӕн йӕ ном бӕрзонд хӕссут. Тымбыл фынджы фӕстӕ скъоладзаутӕн ауагътой чысыл экскурси. Реабилитацион центр «Надежда» сырӕзт 2006 азы. Арӕзт ӕрцыд дохтырты, наркомани ӕмӕ нозтмӕ фыдахуыр рынчынты ныййарджыты, ӕхсӕнадон архайджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй. Центры директоры хӕдивӕг Надежда Орлова куыд радзырдта, афтӕмӕй центрӕн ис йӕхи чысыл фермӕ. Республикӕйы районтӕй сӕ иуы. Дарынц мыды цыргъӕдтӕ дӕр. Центры кӕрты ис чысыл кувӕндон дӕр. Экскурсийы фӕстӕ ӕвзонг уазджытӕн фысымтӕ сывӕрдтой адджын фынг. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».